Phungo class thangyo. Sal bwswk wngkha phatar hasteni nwng Gujarat ni ayang de to samung khai tongwi mani. Tini bai hwnkhe amne tini to 2 tarik da, 2 tarik. 2 tarik no chwng thanai mas ni 12 tarik da thangkha mo, 9 tarik o thangmani. Hwnkhe chwng amne ang 15 din kam khaibukha aro o. 15 din kam khaima pore hwnkhe chwngno ar ahai ahai ere ere mane malikno chwng sakha, "Sir, chwng pocket khoros kisa rang nangwi tongo, rang kisa diga de," hinmani. "Norok 50 din yasa norok rang maya, norokno je tunai rang twlang thangkha, 3.5 lakh rang twlang thango," hwn sao. Hwnkhe ang sakha, nogo phano, "Ma, chwng to tai sok pailiya, chwngno je tunai rang twlang thangkha puk," hinwi sakha. Hwnkhe ani babu wngkuna hinwi, "Da ako, hwnkhe norok bwswk thanang?" hinwi sakha. Hwnkhe Bikramganj ni borok dara song tongo. Hwnkhe borok kwtham tongmani 8000 khai rang kwlangwi borok thang paikha nogo. Hwnkhe ani ama song phone khai rw, "Ma, chwng atwi atwi se chwngno tak twlangna hwnkhe rang nango," hin sakha ta nogo. Hwnkhe ani babu no, babu sao, hwnkhe da ako buini yago solok ari rok phano manwi rohor di wano hinwi. Nini nukhungni bwkhaktwi Gujarat ni nwng phai tongo hwnwi khnaui lama odek modek o malik twlang thangkha, hoitoba malik jeta nini company ni malik, body nwng bai rohornai hwnwi nini nukhungni borok kok sama khe abo khe tamo rok? Amo khe kaham no. Amo khe no rohorkha ano Guwahati jora borok no tun phaio sir. Guwahati jora tun ni phai body tun phaikha. Nono rohornani hwnwi sama khe amo khe manya. Maliya. Amo khe mane riya ta. Am to bong yago toni borok net o phano WhatsApp toi phano wngkona phano ang to aro mana nango. Wngbo se jeta kwthwi nini yago nwng rohornani hwnwi samani nini nukhungni borok. Jeta dara no to borok twlang thangkha, kwthwi bo bai baksa rohornani hwnwi samani. O, amo hwnkhe ang no thangliya, tamoni hwnkhe ang, tamoni hwnkhe borok kok ahai ahai rok hinwi sao, Hindi rok salaio, kuna side rogo thangwi, hwnkhe ang kiriui, da ako, babo se thwikha hwnkhe ba, ano boda kun rok khai twrwngno hinwi ang no kiri, ang no thangliya. Hwnkhe borok ang bo Hindi aswk mansukya bwla. Hwnkhe borok salaio ahai re, hwnkhe borok ano Delhi ni yang saka o tamo station chwngamo o tabuk chwng Guwahati o thanani wngkha o tai Guwahati o to babu a jaga pho hospital o Guwahati ni. Rajesh Khanna yang tola ta Guwahati. Hwnkhe aroni hwnkhe borok salaio, nwng atwi hwnkhe ani babu ya rok hinwi sadi, ahai rok hinwi sadi hwnkhe ang borok kok rok sabo hwnkhe a gari chaloknai bongni dol phu borok tamo bai bondu hilaio hwnkhe ang kiriui, thik ase ang thangliya, ano nogo se tunui sidi hinwi ang sakha ta, ang phaikha ta. Hwnkhe ani bo bwkha aphuru bokhorok rok guriui at kaisa tamo wngwi bokhorok guri khe kisa bwkha bo lwlwng pwlwng lwlwng pwlwngwi bwkha ekdom kwchwk kwrwi khe ani. Kiriui. Hwnkhe borok ano aphuru borok char jona tongo. Hwnkhe ano tun phainai garok masa tongo Guwahati ni. Bo khe abar borok kaham no. Bo ano kunu rok saya, bono sao nwng kiri kha nini bai sa, nwng se nwng no bwsa, chwng to kunu sai maya hin sao bo. Hwnkhe ao thik ase, bo subar bacha, hwnkhe dara, nono to chwng hiya, ang at kaisa nugwi, tai se o ka Sonjit hinjaknai babuno, bo iko bono, iko o borokno, ano bo tagri phir tong hinwi khwnai kolok kolok rok rwphuru khe ang o borokno nukha, a station o thangwi nai. Bwkhanai kolokno ta masa nukha ang. Bo aphuru khe luman thukurjak, mas khajak, phunuk hor dui ko mono ano nukha hinwi video calling khe phunuk hor ta. Hwnkhe ang o borokno nukha. O borokno nugwi ang kiriui ang thaliya hinwi ang sakha ta. Sonjit video calling khai da nono phunuk kha? Video calling khai iko. Video calling to jesa borok bono phano phunuk mano. Thik ase sir. Bini kok bai to poisa chana kok ya na? Hwnkhe bo jokhon o borok phunukha hwnkhe borok to tai sa bo bwswk rang tongwi ani o chwrai rokno naphai man hinwi ja ang tai kaisa bujima tongo. Amtwi wngwi ang bujikha, aboni bagwi ang thaliya. Mane ang buda amtwi khe khaisijano, hwnkhe do jese phano montri chontri hai phano ang butharjak pore khai Case te ahai wngkha se chole wano hinkhai amtwi rok hinwi ang thaliya ta. Emna hai phuru rogo kunu kebengmung rok da wngkha? Ehe, kunu le wngliya. Nwng o je nongni factory, hoito ba nongni company malik Payel Magazine da kamo? Payel Magazine. Bongni jeta taitung bai tini kaham kwrwng no nogo sokpaikha. No, kaham kwrwng khai nogo sokpaikha. Hingkhe Garo Guwahati ni bo bono ano mai rok chari bo wngkha hwnkhe tasing mane miya sariko taktwi o 2, 3ta, 4ta somoi malaijak kha, Guwahati ni bo, bo nogo hamya hinai o, bo ano rang 500 rikha, borok no ano mai twi chariwi kho. A rang 500 bai ang omo hai khe ang haijak kha, ani yago ta aba 1 taka phano rang kwrwi, ani bihik rang dai hoka miya 1500, 1500 dai homa jaga 1400 mankha, tere wngkha next bar bar nahakha 1200, 1200 o hwnkhe tai ani yago 1400 o tai 200. Wngkha aswk no wngkha ani kok. Tabuk nini baba ni to tei goto dead body to twi maliya. Tei tabuk to norok nogo se bini jeta bini manwi hoito ba kamchwlwi rok bai se norok customer khai se. Hwnkhe nini ka Sonjit ni saka rogo tamo rok uansukjak nokni bwkhak si rogo? Ang kha bono sao pura, pura murder case bono omo naio ang. Bono ang tei ko naiya, bo to, omo to, bo si butharma kwlai bile. Ani babu thangyani ang phone bo khaio kha, babu no tatu de kha kha. Nangkha babu sibo siya. Nangkha nogo bo hai thwibo, nogo charnai rok kwrwi hinwi ang sa rw. Am je borni babu no no twi hainai rok hinwi sa rwma gunwi. Twlang nangkhe ulo khe horni 11ta o khobor mankha. Ni babu train sakani baklai thangkha. Bwsano se nahar mani thamani hinkha bo bahai khe train sakani bakhlai. Ang a garu bai dui dapa tapar ang kunu wngya. Ani sak sak ang bo borok hai train no kajak tam train kamo hamsa pa, he hamsa palya. Kom dam ni train amo wngkha ya o hamsa palok hinkha dam nango. Amo khe 400 500 bai no sogwi do amo khe usigwi dagalai ma paio. Hai phuru ang dagarjagwi hai no ang ma tongo aro o. Borok khe je ano dolok chwng noi jona tongo, nangkhe Bikramganj tin jona, 13 jona, 13 jona ni bithoro, 13 jona, 12 jona, 12 jona. Tabuk Sonjit bo jaga o nwng sai, nongni nukhungni bwkhak twi saide mankha? Sonjit hwnkhe tabuk, tamo mankha, ang khe tabuk, tabuk sopai dorok sa, kharjak hinwi kisa khwnao. Bono nogo kwrwi hinwi nai. Tai se bihik sao. Ani bwsano je sak tangnai, tang nai khe radi hin sao khai. Bo ani babu kwmai thamani ani bwkha tamo wngkha na, bo bwsano, ani bwsano amtwi khainai rokno sak tang nai di hin sao khai. Ani bwkha tamo wngkha na ang babuno ma muya wngmani. Tai kisa ba tai kisa wngthu, gorib borok ba ang mikhun gandari phaljago, nok rok bo norok nukbai kheno hamya. Ani tamo wngkha na bwkha, bo sao bwsano kwmajakno se ani bwsano je sak tangnai tang nai di. Hingkai. Nini mung? Ani mung Dengphol Debbarma. Nini baba ni mung? Ani baba ni bumung Kailash. Kailash. Hambai.